Ala, dati nga rin mga kasin, dati problem of the day nga napadayawan nga may basa na tangal daw. Kaya't sabi ko tapakapidutan tayo iti naibalitukan nga adal. Manipod ken ni Brando. Sagudahin nga rin ti surat ni Brando. Dear Cassie. Idinedi nga gundaway, hindi nga rin na manggigan, panakaibasa ken panakaidrama, dati napadayawan nga surat pakasaritaan di parikot iti biyag, aggapukin ni Brando iti Hawaii. Kasi man dilinawon di surat ni Brando. Dear Casinyo, sagbay man ti amin, kablawang kay man tinimbag nga orasyo di tanemar si studio. Kastameten nakablawak ti naragsak nga pa nagbibuya dagiti padak nga dubdumngeg. Kaya nagbibuya nangro na dagiti sponsor show. May segment ka dagiti viewers show nga napagasatan nga nakaumay iti ibagpagada nga paraiso nga isla iti Hawaii. Nupay napagasatan nakunak ngem ididamo aday iti panagkedked ko sa anak nga naragsak nga nakaumay dito Hawaii kasinyong no apay kadday taman ti inak ibinglay babayan iti panangibinsa-binsak ti pakasaritak ilinged daklatan itinagan a Brando. Kasti ko adda kita dito Hawaii adaan na iti asawa ken maysa nga anak. Nakaumayak dito Hawaii kasinyong babaen iti asawak nga awagan tay laengen iti Philip. Brando ken Philip. Wen kasinyong husto tinangigan nyo. Lalaki ti asawak. Philip tinagan na. Tasyak ket saan na pudno nga Brando tinagan ko. Ngamin kasinyong ket saan na apudno nga lalaki. No di ket pusong lalaki laeng. Wen kasinyong may sak nga tomboy. Tomboy nga nakaasawa iti Hawaiano. Irugik man ti pakasaritak idi agbasbasa ako niti kolehyo. Wenno idi agbasa ako niti kolehyo ket criminology ti kayat ko idi nga alae na kursok. Isu nga rod ti in-enroll ko kasin. Banag nga nakaklaatan dagiti naganak kanyak aglalo ken itatang. Napay nga criminology ti in-enroll mo, ha Brenda? Talaga ka din nga tumboy kan? Di ka agbaliwan? Brando ko na yun, tatang. Sana Brenda tinagan ko. Ay, Brando! Sipating kan tupay dita. Brenda tinagan mo, tanalawag nga Brenda. Babae ka. Babae ti kinataom. Angim lalaki ti pusok, tatang. Ay, na maulawaking ka. Bugbugtong ka nga anak may balasang ko. Baruyo ko na yun, tatang. Sana balasang? Hunay ka na ya. Ay, kasano nga baro ka? Katawang magtilatig mo. Anya? Awan matibutilog mo. Tatang mo't. Manikin ka po ti adaking ka. Tandaan mo dayta. Sana balang ko? Mawatam. Awanan ti maramidan nyo, tatang. Talalaki ti pusok. Kinawanan ti maramidin nyo. Criminology tini-enroll ko nga kursok. Ay, naya. Ay, kaya't ko kumamot kagbalin ka nga maestra wenno nars anak ko. Ang kayat tatang. Kayat ko ti agbalin na pulis tatang wenno soldado. Ay na, ure anya ti aramidem lakay.
Saanin ngagbalbaliw ti anak ta. Aklunen tan ti kinatao na. Ay na, sa anak nga mawanan iti namnama. Ang imamang ano dahi ta ti pagririyan nyo iti kakaiso na nga anak ta. Iso nga road. Kakaiso na nga anak ta. Nagtumboy pa'y. Kasanutan nga road nga kaapo ko no tumboy mo ti kakaiso na nga anak ta. Ay kit no isutin kading ni Apo Diyos nga pagbalinan ti anak ta. Kit awan ti mabalinta. Taisaan nga pagayatan ti Diyos ti agbalin nga tumboy ti anak ta. Tawan ti tumboy ti Biblia bakit? Iso nga ramidik ti amin nga pamuspusan. Tapno maator ti kakaiso na nga anak ta. Tal na anak man, Philip. Aping nga talnaan ka ko, ma. Ha, Brenda? Talnaan anak ko, nak. No di mo kayo ti madusag. Ha? Lalo ka nga po pintas, no? Agong ungit ka, Brenda. Talnaan anak ko, nak. Anay ko. Anay ko. Apibig ka sinipat na. Kunak mit nga di nakawagan ito gusto nga nagan ko. Brando tinagan ko. Mamatam. Pasensya ka na. Brando. Ang nagsayang nga mintipintas mo, nagtumboy ka laeng. Anay ko. Talaga di nagtanaan niya. Ay isaanin. Kun kunak laeng. Ito yung mit. Ang pudnumati ko na. Napintas ka. Talaga nga. Oy, agsumling ka dito. Agsumling ka dito. Nakabiling ka. Apa hindi amom. Di ka kaya. Luko. Uri lalaki ka. Kabiling ka. Di amom siguro. Di ka kaya. Kasi yung high school ak pala idi talaga nga nagladlad akon. Inladlad ko, di kinatumboy ko. Yung no apay nga edi college akon, nga lalaki matitigtig na ikan panagarwat ko, tunggalin agbasa. Angim siya kamo no apay nga, kasta launa yen ti panang trip kanyak ti maysa nga kaeskwela kalalaki. Ilingid tayo latan itinaga na Philip. Wen kasin yung italay nga mapadasak nga adalalaki nga mang trip kanyak, mang lukluko kanyak. Kadagupan, di kati lalaki nga amamok, di kati nagagayim ko, nakaeskwela. Saan dak mo tabastusen? Saan dak mat nga paglulukwan? Saan dak nga pagtripan? Yung no api nga dahito nga Philip nga kaeskwela kiti kolehyo. Sabsabali na idumdumay suna. Ipapilit na nga napintasak kano ket sayang kano ti kinapintas ko no agtumboyak laeng. Iso na laeng ti makaitored nga mga wag-awag kanyak itipod no nga nagan ko nga Brenda. Oreno kabiyugek, oreno sipatek, oreno danugek. Ulitin nanto manil. Nga kaslayad addana. Sana ko na nga no kano agong ungetak. At adang nga napintasak. Nga maklunek kasi yung kadagupan mi nga babae iti kurso mi nga criminology kat siyak ti kapintasan no kumababaing babayak. Siguro 99% kada kami kat tumboy. At daman babae hindi pa sigurado no pure nga babae no agin babae lang. Ang kadagupan met alalaki iti kurso mi nga criminology kasin yung ni Philip ti adalangana. Ni Philip ti kagapuan. Ang imgwagwapo ang lata. Iti umuna atawen ko iti kolehyo kasin yung gadyak ilibak nga naarimak mahiligak. Iso nga rod nga nakanobya ak iti talo, iti buong school year, iti first year. Nakatalo ak anobya, iti one school year kasin yung alistuak nga minidi nga mauma. Alistuak nga mauma iti babae, iso nga nag-aasaten no dumanon iti talo nga bulan ti relasyon mi iti nobyak. Nga no maumaak, so kataktumanan iti sa bali babae.
Kaya di may kadwa nga tawen ko, upat tinagbalin nga nobya. Di may katlo nga tawen ko kasinyong iti kolehyo, iti kursok nga criminology. Kasinsin nga mila iti may kadwa nga nobya. Di na masamak ti banag, no apay nga nagbaliw ti taray ti biyag ko. Talaga nga di nagsardingan nga paglulukwan, Philip. Ha? Di nagkadisardingan? Apay ko mga agsardingak, Brenda. Anay ko, anay. Kunakmit nga Brando, tiyawag mo. Sana, Brenda? Sorry nalipatak. Nasanayak ngamin nga Brenda, tiyawag ko keng ka. Apay ngamin nga di nagsardingan na ya. Nadamag ko nga rod nga nagsina kayo ni Tinobyam. Kit adak manin nga mangandingay king ka. Saan ko masapol di mangandingay kanyak, Philip? Kit di mang sursuron ti amom. Adak manin nga mangijaya ti panagayat ko king ka, Brenda. Di nagman pagbabagtitan, Philip. Api ko mga armen nak. Api ko mga agayat ka kanyak, kit agpada talang. Nagariik ka nga talaga. Pada mga lalaki ti pagintirasam. Lalaki la ang titigtignay mo. Kaya nagpaiso nga lalaki at panagararwat mo, Brenda. Ngayong babae ka. Ngayong lalaki ti puso. Lalaki ti kaunggak, Philip. Isong nasaan ka na makulit, mabalin. Hindi mo kayo takabiyogin ka manin. Angim jak to agsarday nga mga lukoy tirik ng Brenda. Anya di ko nam? Brando, kulak ko nga. Panawang ka pa nga rod. Basta, naibagak king ka na. Agayatak king ka, Brenda. Mamisan pa nga. Oy, agsubli ka dito eh. Adusa king ka. Lungko na ito nga, Philip. Agarim kit di kanya akon. Amo namit nga sana mabalin. Saan kami nga tanong? Ay, Brenda. Tatang. Brando ko na yun. Ay, talnaanak man. Ipating kanto pa. Abi ka di, Tatang. Inak ko man iti silid ko. Ay, nadamag ka. Ada ka nung mga arim king ka nga lalaki nga ka-eskwelaam. Tatang. Nakaamuan nyo, met. Ada na kayo baga kanyak nga ka-eskwelaam nga karuba tayo. Saan nga pudno tayo, Tatang? Kinapi ko mga armen na kitimay sa nga lalaki. Dinto nga lalaki akmat. Ay, nabalasan ka. Ay, takamanay. Baro ko na yung Tatang. Ay, urean niya tibagbagam, Brenda. Balasang kan tulata, taadangad tahong mo. Anya? Nula mabalain. Ay, naaya. Lumabali, itugtog ko ta ulam tapno no. Maamiris mo dahi tang akinapod na. Tatang, met. Agpay sumay. Agpay sumat nga tatahong mo. Nulang mabaling nga pa-operak, Tatang. Ay, nasalbag kakit de. Alakit ikarkararak ko. Tingnan niya, Tatang. Ikarkararak ko nga tayo dyan nga lalaki nga mga arim king ka. Ti mamagbaliw ti kinataong balasan ko. Ay, sana mapasamag dito, Tatang. Ay, api ko mga saan. Oo, pulos adin to mapasamag dito, Tatang. Ure agsara ti kukwak. Dinto pulos mapasamag day Tatang. Wen kasin yung ure agpapaano da Tatang kinanang ure asin numan na tao. Sandak to pulos ama pagbaliw. Babae man tiya bagik. Ngem lalaki ti pusok, lalaki ti kaungga, lalaki ti riknak. Babae man ti kinatao, ngem mamok iti bagik. O na babae man ti kinatao, ngem mamok ti bagik nga lalaki.
ket babae ti kayat ko ngagbalin nga katakta ko nay. Ngem jak pulos ni namnama kasinyong nga dumteng to ti aldaw nga mapasamak to ti amin nga mamagbaliw sa alay nga ti kinatahok no di ket ti taray ti bunga biyag ko. E di may isang aldaw nga adaan kami iti outing nga agkakaklase. Siyempre, kakaduami ng iti kaklase mi nga lalaki, ng iti padak nga babae nga tumboy. Adamat na itip-tipon nga babaeng babae. Ngamin kat saan mat amin nga babae nga agtetik iti kurso nga criminology kat tumboy. Adamat lata ng iti babae. Gabuta pulis dagiti kapamilyada, pulis dagiti naganak kadakwada, pulis damat. Wen kasinyong adamat dagiti kurso nadak nga babae nga kaklasek. Angin kas lang amin kayat ko ti sabali nga kurso. Ngamin kaaduan nga manubyak agapu iti tourism department, nursing department. Muna saan ket business education department. Ngamin ket pacheck nga dita adot na pipintas. Ngamin di dahil nga rabii nga napang kami nag-outing nga nag-overnight kami. Jak pulos ni namnama nga dita nga mapasamak tay banag nga na magbaliw iti kinatao. Siyempre outing at dalat ta inom. Ket siya sa anak met nga naruam nga uminom. Ngayon nga po tadyak kayat ngagbali na ka KJ, nakiinumak, nakisamaak. Ket dito'y nga napasamak, tadyak tupulos malipatan nga napasamak kasinyo. Adubay ti mainom, adubay pulutan. O, da kayo. Da kayo nga babae, uminom kayo met ha. Ano nga babae? Lalaki kami ah. Laman, kitakman nila yung ita. Kung talaga lalaki kayo, makisabay kayo man nga makishot kada kami nga lalaki. Uwi na, kaya mi melt nag-shot. O kaya yung kaya mi melt. Oh, Brenda, may Sam. Baka kahit mo ti madusag, Philip. Sorry, Brando. Anya man na yan. Api nga siyak man ti asasid gamon. Api ko manadakas na. Oh, di kan samit umin-inom. Epoy kan samit. Anya nga saan? Tatek pa lang umin-inom ni. Makita met, Philip. Samit lang mo. Kung naktupay. Anya nga kunam tupay. Kung naktupay, agin tutumboy ka lang. Anya ti kunam? Tanugin kan tupay dito. Ito talaga nga tumboy ka. Ito talaga nga malalaki ka. Api nga rin nagbasit tayo inumim. Kaadwem ko maa. Adumit din inumek. Nagbasit tupay. Kastoy kinam niya. Tagayak niya. Kastoy ti tagay ti malalaki. Nya. Nagadalim mo tayo tan. Kasta ti tagay ti malalaki. Siga. Nayunam mo ta. Dapat kastamit ti tagay mo. Nya. Mo. Kung naktupay, agin tutumboy ka. Isaan ko nakmeting na. Panik na kam nga road. Ela, na yun ang tatagay mo ha. Ipadam ka dito tatagay ko. Tapno mamati ak. Sige. Ipadag dito tatagay mo, ititagay ko. Ketno mapanik ni kam, nga kayak na inumin dito. Sardingan nagton, Philip. Wen. Sardingan kanton. Saan nagto nga paglulukwanin? Wen, kunak mo. Ala. No talaga nga mapanik ni kam, nga malalaki ka. Babae niti panakisat mo. Panakitagay mo kada kami, nga talaga nga lalaki. Sardingan kanton. Brenda. Brando. Sorry. Sige. Deal deal. Sige. Nung kastoy. Eta. Cheers. Pait. Mapaitan ka. Saan? Kayang-kaya. Kayang-kaya na. Angin,
Sa anak pa lang nga mamati, nga na nga. Saan nga maibos awing nga mainom? Dapat makisabay ka kadakam nga lalaki. Sige, no data lang di ko nam. Apay, tiamong kepuyak. Kayang-kaya dita. Sige, tagayan na pa eh. Sige, eksisate ako. Opo, data na. Gapo iti pride ko. Bueno, gapo tadyak kayat nga mababainan nak. Ken kayat ko apanagnegan kini Philip nga pudno nga lalaki akasin yung babae iti panaki sabay ko kadakwada iti panaginom iti arak tinakderak talaga nga nakisabaya no kasanot kaadalem dagiti tagay nga kasemot kaadalem ti tagay ko ket patsek nga no kasanot kadot na inom da Philip ken dagiti pada nga lalaki kasemot kadot na inom ko aging nga awanen tinapuutak pa awanen ti malagip ko kasin yung nakapuutak laeng edita adda akon iti unig ti maysa nga siled nga kubo-kubo ngim adda aircon na adda katrena may salakit di deti kadagiti ni pahat nga maupaan nga pag check-inan dito yung resort nga in Miami anya nga tanta pasamak Diyos ko nagsakit ti ulog kinadape lang di tama ti arak kanyak agpulpuligos ti makita kas nagpulpuligos ti lubong ko nagloka ti rida ko sino nga dito sumrek Diyos ko nagsakit ti ulog babae at idog ti buhok na wow nagsexy Greka ang medyo nasipngit yung patsek na babae na ito nakapalda na nakabistida sino ka? Ha? Siya? Sino ka? Siya ni Hope anya nagan mo? Hope kunam? Siya ni Hope sino nga Hope? Awan ti amamok nga Hope awan ti classmate mi nga Hope ay saan nagka-classmate? Inawis naklang ti may nga classmate yo ha? Apo nagsakit ako aping nga ka dito yung nagti silid aping nga ka dito itatay pilaing nga sipsiputang ka si ka ni Brando saan ka di? Siyak ni Brando guri ka amam ka di nga tumbuyak amok di ka mabuting nga simrek ditoy babae ka saan? Ha? Aping nga di ka mabuting ngamin kit kursunada ka Brando anya? Nabartik kan samit adala basit inom ko ngim sigurado kursunada ka Brando ha? Nabartik siguro na ito siguro agad kastoy na ito yung babae nga nung mabartik kursunada lalakain siguro ito yung babae mayat lata mo babae mat gundawaya kon Hope umay ka nga ron dito umay ka dito katre nung kursunada na kakunam pagustuhan ka angin pasensya ka na medyo maulawak
Okay lang. No kayat mo, siyak tiyag trabaho. Ha? Talaga? Oh, Diyos ko, iso pa yung tiyag trabaho. Talaga kakit di nga naggasa takon. Uray taga, awan mo tinubya kita. Gundaway ko dito yun. Umay ka garutin. Umay kan hope. Umay kan tagid data dito yung katre. Umaya kon. Umaya kon. Brando. Kaslag na nervyos kan samat. Hope. Medyo. Saan kang agnervyos? Oh. Agkakdagit ibibig mo na. Hope. When? Rika. Apay. Medyo napuskol dagit ibibig mo. Ay, kasta nga talaga. Lahi mi ngamin. Okay. Okay la kanya. Mabaling ka di nga igamag ti barukong mo. Sige. Angim, pasensyakan. Saan unang kadakkel ti barukong ko? Okay lang. Okay lang. Saan unang kadakkel ng paiso? Okay lang, Hope. Apay. Pasensyakan. Maululawak. Madi no siya ti kinarabaw. Madi, mabaling ka din ka agdataklatan. Ay, okay lang. Kasti ko na. Siya kung tagtrabaho. Brando. Sige nga Rod. Ilalayang mo nga Rod, Hope. Ilalayang mo tabaring no. Madamdama. Tugawam to ti rupak. Ha? O sige. Man, magustuwak ti kasjay. Ti tugawan ti babae ti rupak. Kitaem takas taunay to tragsak mo, Hope. Okay, Brando. Ngem sakbay day jay. Rumansain ka pa'y laeng. O sige. Magustuwag day ta, Hope. Agkak nga ro titingid mo. Sige. Makaamu ka. Nalain ka mamudgaya man niya, Hope. Aglalo kang ka. Aglalo iti kasking ka nga gwapo. Aramidik ti amin tapno maparagsak ka, Brando. Sige. Sige nga ron. Niaguri ka. Apay. Apay nga agkam nga tabarukong ko. Saan ka di nga agkakmitlo ko, ha? Kasi, uri tomboy, agkak ti barukong na. Kasta ka di, malang nga Rod. Sige nga Rod, Hope. Sa bagay, naganas mo't. Angim, dagiti nga min nagbalin nga nubyak, numabalbalin. Diyak paagkan di barukong ko. Sige, kanyak, kahit ko. Sige. Basta ilalayng mo. Sayang, dagit yung nga barukong. Anya ti kunam. Ay, awan, kun awan. Ti amok na ibagbagam nga, sayang ti barukong ko. Saan? Paspasa mo dita. Tasyak tumamot ti mangagak iti barukong mo. Siyak ang lalaki. Ti mangagak iti barukong mo, babae. Sangkot nga si ka nga babae, ti mangagak iti barukong ko, nga lalaki. Saan ka mata lalaki? Anya ti kunam? Awan. Papanam. Kapi nga mapangga dita, nagbaitan ti lumpok. Kinapay. Agkak nga muna dahi ti, aguroy ka. Api nga agkam dita. Di ba? Saan ka di nga aramidin dagiti nobyam ti kasto eh? Saan?
Siyak ati mga agig itinagbaitan ti lupuda. Ay, sabali kanyak. Sabali ak. Anya? Sabali ak. Uray tumboy tinubyo. Agkak tinagbaitan ti lupuna. Uray no awan tarong na. Kaniklata. Sige, sige. Makaamu ka. Sa bagay, naghanas mo. Oh. Yum. Oh. Nahimas nagpaiso ah. Kung nagtumit king ka. Nagganas nagpaiso ah. Tatayak pa yung nagbabasa. Nalaing dito yung babae ah. Naggaraw ti dila na. Nalalayang sapi ti dila na ngam ti dila. Nalaing. Mayat mo ta makasursuro aking kuana. Nagmayat ti pa nangikulkulukol na ti dila na. Po Diyos ko. Naglaingan. Nagalas ka di? Hunya? Ay, nagalas ka di? Pinagbaloy ti boses mo, Hope. Ay, saan? Prada. Anya? Naltutanak ngamin. Sinipsip ko ngamin nga nalaing iso nga. Iso nga nagbaloy ti boses ko itay. Kasta ka di? Nagganas ti naramid mo. Naglaing ka, Hope. Ugri ka. Api nga ibabam. Aguri ka, agdata ka pa itasyak ti mang romansaking ka. Di met maulaw ka niya. Sa bagay, maulaw ak nagpaiso. Aguri ka, anyar ti raramidem. Api nga rin nabawan na. Hope. Ay, atan nakalaing. Siyak ti makaam mo, Brando. Paragsakin ka. Uwan nga masanga kastoy ti kayat ko. Ti kayat ko, siyak matimang trabaho kada na nagbaitan ti lupom. Saanin? Kastoy latan. Ken agrelax ka lang. Ket ti pa maulaw ka. Anya nga ti ramidem, Hope. Aguri ka. Apay, aguri ka. Anya day ta nagtangkan nga. Di ka makatagari. Sino ka? Uy, anay ko. Ni Philip dito. Philip? Siga dito. Wait, ako makatagari. Anay ko. Hanggang ngakit-kit pa eh. Ako hindi mamalina. Naisarekon, Brenda. Anay ko, nagsakit, Philip. Nagsakit. Anay ko. Di akla maulaw talaga ng talugin ka. Anay ko, nagsakit ti ulo. Sa pala nagsakit. Anay ko, nagsakit. Anay ko. Brenda. Saan mo nga sayangin ti kinapusaksak mo? Anay ko. Brenda. Malalam. Nagarwat talaga yung ti babae, Philip. Wen, ikatiktiwig ko na. Sika nga agpaiso. Ayop ka. Maganasam tumatlang. Ayop ka. Sa may gaman di ka imak. Danog-danugin ka. Sige. Danog-danugin nakdamdama. Ngayon bita, siyak pelat mang danog-danugin ka. Anay ko. Philip. Nagkalasan ka din. Philip. Anay ko. Philip. Awan
Awan tinaaramidak kaday di kasinyong talagang nagagkakapsutak, maululawak, gapu iti tamay ti arak. Ngay mariknak latay di ti sakit na, edi tanaalan ni Philip ti kinababaik. Nariknak nga nabrihat ti kinababaik, no pa'y lalaki ti puso. Kabigatan na kasinyong nagsakit tinakim ko. Kagurgurak dahil nga Philip. Nga nula mabalin kumakit sa langadek. Tungpatungpaig, danog-danogek. Angim. Diyak kayat ti maibabain. Diyak kayat nga maamuan ti sabali nga tao tinapasamak kada kami. Anya laingin ti panunutin ta kanya. Katawan daktulaeng nga nagbalay gini Philip nga nang tagikway ti amin na amin ko nga siyak nga lalaki ti puso na ket impabusoy ko nga ada mapasamak mi kini Philip. Isungin kedeng ko kasinyong nga awan ti sabali nga makaammo. Dinaadan kami kini Philip iti kundaway nga makapagsarita nga dagda kami laing imbaga keng kuana. Kagurgura ka Philip. Kagurgura ka. Nula mabaling kumangap. Nga dangran ka. Balsing ka. Isubot ko. Jakla kayat ngamin nga maamon nagiti classmates tayo. Nagsakit tinaramid mo. Pakawanin na ko ma. Brenda, naaramid ko laday dyan, kaputay patpateg ka. Kaputamang namnama, nga saan nga itiag na nayon. Ket kasta ka. Anyo ti kahit mo sawain, Philip. No talagang ipatpateg na, ape nga naramid mo kanyag ti kasjay. Dumteng to ti aldaw. At danto panawin, nga maawatam ti amin. Nulakit di ikanak ti gundaway ko nga mangipanikniking ka. Ti panagayat ko. Saan to nga papasamag na ita, Philip? Kagurgura ka. Kagurgura ka. Ipangasim. No di mo kayat nga idarum ka. Saan mo nga ibagbagay iti sa bali nga tao tinapasamag ka data? Ah? Anya ti kahit mga sawin? Diyak kayat nga maamuan ti sa bali nga tao. Saan to kuman nga maulit pa'y daytoy, Philip? Talaga ka di nga awan ti nagbaliwan ti riknam kalpasan ti napasamak. Di mo ilibak nga nagganasan ka. Nagganas kami. Nula mabalin ko mga tungpain ka dito. Awan na pulos ti nagbaliw kanya, Philip. Tandaan ang ti saok. Ti na nagbaliw. Tiguraking ka. Tumuknot sa dilangit, tiguraking ka ita. Wen kasi niyong pinangtaak ni Philip nga idarum ko, iti kanito nga ibagana iti sa bali. Tinapasamak kada kami. Kinid daw ko keng kuana nga pagbalinin mi nga sikreto laeng tinapasamak. No di na kaya ti maidarum. Tapat check nga pakaibabainak kuno dakkel nga insulto iti kinataok. No maamuan ti sabali nga adda napasamak mi iti may sa alalaki. Dinto nga siya. Amudak iti eskwela mi nga. Masukan-sukat tinobyak. Anyan tulang ti panunutin dagiti tattaon. Baka didaktopek hindi kaya dagiti babae. Uray dagiti naganak kanya ket inlimed ko dayta nga napasamak kasinyong ngem day kunadan awan ti palimed adinto pulos lumtaw. Nakalpasan ti nasurok 2 bulan kasinyong pwede ka pala mapan maturog sika Brenda. Datang abida ka pala dito ay kusina. Hey, anak ko
Agduldul o ka, mate. Ay, anya mapaspasamak king kan, Brenda. Tatang. Anak ko. Anak ko. Ay, kita imanta anak mo. Itatay pala nga duldul o. Sa balin samot ni marikrik nanan. Anak ko. Nanang. Anyat marikrik naman ako. Jak amo nanang. Basta nakaangot at timadi itay kit. Duldul uwak mitin. Ay, naanak ko. Jak amo ano anya dayta. May salat mapanunot ko nagkaskas sa ti may isa nga babae. Anya dayjay nanang. Saan mo't siguro Anya ka di dayjay nanang. Imposible nga mapasamak dayjay. Ibagam latan nanang. Anya ka dinukwa dahil ito inukas ito yung agdol-dol uwak. Ay, saan nga mapasamak king ka? Tatumboy ka, mate. Anya nanang? Ibagat kumaa nga nakatilmon kat santol. Anya? Ay, kung kunaklaan. Kung ibagat kumaa nga masikog ka, ang imposible mo't nga mapasamak dayta. Tatumboy ka nga raw. Anya nanang? Kastoy ka dinukwa no, masikog. Wain, kastano ko anak kao. Ang imposible nga agsikog ka. Taawang mat tinapasamak king ka. Kasano nga rod no? Kasano nga niya? Kasano nga rod nanang no? Adda na pasamak kanyak na minsan na daras. Anya? Anya tikulam. Brenda. Anya tikit mo nga sawa na adda na pasamak king ka nga na minsan na daras. Kahit mo sawa na adda na pasamak kada kayo iti may siya nga babae. Ay, Brenda. Ay, ada samot nubyam. Oh yes, ada samot namnamang balasan ko. Awan tatang. Nanang. Agpudno ka anak ko. Masikog kan sa ngagpaisaw. Ang masino ti amana. Ada ka din napasamak yo iti may siya nga lalaki. Iba ka man ako. At inakagyaman ka tayo nga lalaki. Ni tatang mat. Ay, anak ko. Ibagam ka na kami. Ada ka din ang ramos king ka. Nanang. Ay, saan siguro ang naramos Tadim, 2 bulan mo tin Hindi ko mapailain ngayong baga na ano adaman ng ramos king ko No dikit saan nga ramos? No dikit kinayat mo ti anak na. Tatang, saan ko nga kinayat na ito'y? No kastag pa iso nga na napasamak ka na kayo iti may isang lalaki anak ko. Nanang. Ngimjak nga nagayatan. Apay ko mangarot nga napasamak no di mo nagayatan. Impilit na ngamin tatang. Anya? Impilit na? Kat no malalaki ka. Apay ko mga naramid na nga impilit. Nagbado ngamin nga babae nanang. Tatang. Anya? Tiyamak na babae. Lalaki mit gayam. Ay kasano nga napasamak ko ma? Nabartekak ngamin hindi tatang. Ginundawayan nak. Anya? Di among babae? Nanang. Kahit pinastrik ko diyan di silid ko Ada na pasamak mi. May diagangay. Lalaki mit gayam nanang. Anya? Ay very good anak ko. Anya nga very good. Kaya magbagam mat si kalakay man. Kit ita masikog kan anak ko. Ay, kita. Pray. Amen. Yeah, thank you, Lord. Si kamat agtan lang ka man. Maragsak anak lang Taag kaapukutan taon. Anak ko. Ada ka di panggap mo nga mangidarom dahil nga lalaki nga nang ramusking ka. Awan nanang. Saan nanang? Diyak kumakayat nga maamon di sa bali nga tao. Nga anya? Ilimit ko kumati pa nagsikog ko nanang. Ay, okay lang ilimit tayo. Naskin nga makasaritak dahi nga lalaki. Kasarita may kininanang mo dahi nga lalaki. Tanaskin nga takdiran. Ay, saan tatang? Kaya tatang, anya ti kahit mga sabay. Saan na mabalin nga saan na ka nga ikasar dahi nga lalaki. Ayun anak ko. Narigat no aganak ka nga awan ti ama ti anak mo. Una nanang.
Kaya't nantungarod ti mag-iasawa iti kas kanyak nga tumboy. Ay ket do kinayat na ka nga sinagid. Kaya't nakamot apakasara na. Atang, nanang, anyang arod ti aramidik. Ay, kasarita tayo da iti lalaki anak ko. Natakdiran na da ita. Nga responsibilidad king ka. Jack, idi patsen kasin yung natakdiran ni Philip, tinapasamak kada kami. Kinasarita datatang kinanang ni Philip ken ti partido na. Ay, kasta unay pa'y tiragsak ni Philip, idi naamuan na nga dabunga tinapasamak mi. Nagtutulag nga rod, dagiti naganak kada kami. Nagkalaysa kami. Siyak, nagsardengak, iti pa nagbasak kasinyong, kat nagtalina ay dakiti balay mi, ayat ko lang saan nga maamuan ti kaaduan, ti kasasaad ko. Tamabainak, ibain ko ti napasamak kanya. E dito nga ni Philip, nagkarimet nga saan mi nga ipublic ti relasyon mi. Gumbaga, agasawa kami lang, gaputa, kasla formality lang. Aglalo, idi ta naamuak nga nakapetisyon gaya men ni Philip amapan sa Jehaway. Kastameten iti buo nga pamilya na. Kastao na tiragsak, dargini naganak kanyak, idi ta naamuan da nga iti sumagmamanulaeng nga panawen ket makadano naktumeten ni Jehaway babaen ti panangtawing kanyak ni Philip nga asawa. Kalpasan ti pa nagkalay sami kasinyong insarono mi met ti panagbunyag ti anak mi. Sipod idin gaputa sa anak met nga makilanglangan iti sabali nga tao, makilanglang lang wenno makitongtongtong sa anak nga nakinobnob yan. Impamay sakon ti anak ko, ti anak mi kani Philip. Ngamin karik ti bagik kasinyong nga iti apaman nga dumakkel ton ti anak ko ket makadano nakto ni Jehaway. Jack maikari ken ni Philip. Jack maikari ken kuana nga saan to nga agsubli tiriknak akas maysa nga tomboy. May sapay deta nga kondisyon mi tapno idi manugotak nga agkalaysa kami. Baga ken kuana. Kasano nga rod no? Umanugutak, siyempre kasawa ta, alay nagjaway. Ngayon siyempre, amumit nga tumbuyak. Okay laking kano, agraema kiti babay, agkurso na dak ti babay, ket kasana nga rod no, makirelasyonak to ti babay jaway. Adaking ka, angin, kahit mo ka diti, agbabayin to sa jaway. Ket di mo lang mo, siyempre tumbuyak nga rod. Aramidik ti amin, Brenda. Tapno saan kanto nga tumalyaw iti sa bali nga babae. Siyak tulayang hindi taltalyawem. Kunam na day ta. Naglastog kami ten, Philip. Apay ti amom gaputan na alamon ti kinababaik. Na alam meten ti riknak ken pusok. Saan ko ba ti bagang nga naala ko? Ngem, aramidik ti amin. Tapno no, mamimpinsan nga agbalin nga babae ti pusom. Sus, saan to nga mapasamag deta, Philip? Andaanam ti saok. Wen, babae yak, gaputa may sakon nga ina. Ngem tirik na, tumbuyak pa'y laeng. Iso nga dinak mababalaw. No adan tuman manubyak jaway. Adaking ka Angem, kasti ko na, saan kuntong nga ipalubos nga mapasamag deta. Uy, saan nagkaparita na? Tas di kami pinilit nga ikasarnak. Wen, saan kaparitan? Ngayon para kanyak, di mon ton talyawan ti sa bali a babae. No maiparikdak to keng kan, ti panang taripatok. Panang alagak keng ka, panangayat ko keng ka. Sus, pangas kamit din, para makita Philip.
bagak ti kasjay kay ni Philip kasin yung jak amo, jak sigurado idi no maaramid ko pa, hindi kaya na aramid ko ditoy inton makadanunak dito'y Hawaii. Ta syempre, sa balimat tibiyag ti Hawaii, sa balimat dito Pilipinas, sa balimat tibiyag ko itan, gaputa at daan ako ni ti anak. Kaya di nakadanunak dito'y Hawaii kasin yung tila nagfokusak ti anak ko, trabaho, balay. Anak, trabaho, balay. Anak, trabaho, balay. Linikliklikak ti asawak kasin yung ngamin ket kaslang awkward, kaslang maarikak nga makikaidda nga ti agin narakop kami. Aminek kasin yung ididamo nga sumagmamano abulan ko dito'y Hawaii awan tinapasamak mi nga gasawa. Rinespetar mat ni Philip ti desisyon ko. Rinespetar namat ti riknak. Nga kunak, amumet ti kinataok, Philip, sa anak nga talaga nga babae. Nagkaanak ta lang, gapo ti pinanganlilaw mo kanya kiti. Iso nga di mo namnamaen, nga basta-basta latan nga da mapasamak ka data. We nagasawa ta iti papel. Agkaidata man. Ngem saan na kahit asawin, kahit mabalin mo nga aramiden, ti aramiden ti mesa nga lalaki iti asawa na. Naawatan na met kasin yung nga may di agangay kaslang di nawawanan tinamnaman ni Philip. Kaslang saan nakmeten pilitin nga ada mapasamak mi. Saan nakmeten nga dati ararakupin nga kasla idi nga ti nakaswiswit kanya dungdungwen na. Iso nga ada atap ko idin nga ada babae na kasin yung hindi kon mariknak mo ten ti agimon. Patsek kasin yung nga nagbaliwin ti riknak. Ngimjak amo no api nga saan nga kaya tibagik na aminen. No maladaw nga agawid ti asawak agsakit tinakem ko. Ang mga nadababae na kunak. Ang imjak mat masalangad isuna. No agab-abay kami nga maturog, agab-abay kami nga nakaidda, jak mat may baga nga ada ka di babaem? Ha, Philip? Ada ka di babaem? Wala kumangim saan met? Kasla di jak kayat nga aminin ti bagik nga nagbalay gini Philip nga na magbaliw ti kinatao. Ket na minsan nga rabii nga nagawid kasin yung dituyen nga nakaalag itiya tured ko nga mangsalangad king kuana. Gabgapo na iti may nga party. Aya po aya. Day talatan din aramidem. Agbababae. Ha, Philip? Anya? Apay ti amum. Gaputa sa agun uni. Hangag maditiriknak nga kastan araramidem. Ano di magbagam? Brenda, lalo ito, nakainom ka. Sigurado nga, iladaman nga nararamid yun iti babaeng. Anya nga babae nga ibagbagam. Kiti babae ma. Imposible nga awan ti babaeng. Mano abulanin nga. Anya. Manubulanin nga anya. Manubulanin nga sa anak nga pilpilitin nga kasidi. Daya ka diti. Gaputa di ka pilpilitin nada babae kon. Katanya ko mga rod. Dati pilpilitin nak nga da mapasamak ka data. Kit ka na yung gamit nga kit idi. Kit mo na, nagsarding kan. Gaputa da sa baling nga babae mo. Oh, kita ada sa bali babae. Anya king ka. Anya ti kunam. Was bagarigan lang ada sa bali nga babae. O apay no kuano da. Kita agbabae ka lata. O may lagayam. Talagamit nga ta babae. Awan ti babae. No kas pagarigan kunak. Kas pagarigan. Talagamit nga ta babae. Awan ti babae. Ngem no kas pagarigan tag babayak.
Kitag babayak mo ta. Saan nga day tati sa lutsud ko. Nugas pagarigan ta adaman babaik. Anat mariknam. Kitag babayak mo ta. Saan nga day ta? Anya ti mariknam. Kitag babayak mo nga road. O aping agbabaik ka mo. Gibalis ka. Gaputan na sakit tinake mo nagbabayak. Saan lang ngayon? Anya nga saan? Nakatkadlaw. Saan lang? Agimon ka la. Siyang, agimon? Ape ko mga agimon na. Agimon ka. Agimon ka, gaputa. Adan pa nagayat mo kanya. Tiladang kamit. Turugan ka man lang yan. Sige, agpapay ka lata. Agpapayak mo ta. Kasi niyong kasadyak mo't patsyen nga da babae ti asawak. Angin kasla nagjakkayat nga. Kasla nagjakkayat nga aminin king kuha na nga agselusak makas pagarigan tadaman babae na. Day talaon iti problema. Kasano ka di? Kasano ka di nga ibaga kin ni Philip? Nga nagbalay gisunan nga na magbaliw tirik na. Kasano ka di ibaga kin kuha na? Nga kailiw kumeten day di napasamak kada kami idi. Kasanok nga ibaga king kuha na nga, Philip. Kahit kun nga da mapasamak ka data. Gaputa. Nagbalaygi ka nga na magbaliw ti kinataog, Philip. Anya? Patsik. Nga babaeng ti kinataog. Talaga? Uwin. Nawayakan nga mga ramid. Ti anyaman na kahit mga ramidin kanyak. Ha? Mabalintan nga ramidin. Dagiti aramidin. Dagiti agasawa. Pagpaiso? Uwin, Philip. Kaputay patpatig kamit din, Philip. Ipatpatig ka unay-unay. Kasta kumati kayat ko. Nga mapasamak kasin yung numanen maalak tiriknak angem agsanod tumanen ti puso agsanudak tumanen balakatan dakman no anya ti aramidek kasinyo jaka mo no api nakaprapride dak idi pelay nga kasta jaket nga maamuan de idi nga ada na pasamak kada kami ken Philip gapot pride ko nga maibabainak kitata kasla man kahit nga aminin ti bagikon nga adamay sa nga lalaki nga nagbalay nga na magbaliw iti kinatao. Nga syakitan ket saanin nga pusong lalaki no di ket pusong babae. Nga no idi ket kayat ko titahong ngem itan kayat ko metten iti balangkoy. No idi ket kayat ko titilapia ita kayat ko metten ti wet ti dalag. No idi ket kayat ko idikit-kit ko tay kipi ta kahit kumeten ti alibot kasano ka di nga ibagak kini Philip nasken ka di met nga syakmet ti mga lilaw king kuana agbado akmet iti babae bartekek sa kunto alilawin isunay ti rabii nga ibagak to nga syak ni Brenda saanin nga ni Brando. Thank you kini Alena Pag-ibig kadati 75 stars. Dahil nga ron ti pag-ibusan ti surat ko kasinyong alaman balakadan dakman ket mailiwak launa yen aglalo no kanayo na makabibuya iti programa yo nga da panakpak na ket di nakmadla panakpaken ti asawa gapo tapat sen na nga jakpay nagbalbaliw
Iyo na akong diagyaman kada kayo nga na mangtit di balakad kas namin tinagyaman aking kakasin ti anos ken laing mga nangibasa ken nangidrama tuy pakasarita ket sapi kumata damit na ibati nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biag kadigiti padak kadim ken nagbuya. More power to your program and God bless everyone. Tengor dagyaman apagayam mo Brenda. Tinagsurat Brando ngem iti nagpakadan iti agyamanen Brenda iti Hawaii.